โอเคนึกว่าไม่มานะมีใครได้ยินไหม มีใครได้ยินไหมครับมีใครได้ยินไหมเอ่ย มีใครได้ยินไหมครับขอโทษด้วยครับผมดีครับโอเคสวัสดีปีใหม่จ้าครับผมวันนี้ส่งเควสกิจกรรมนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับภารกิจที่ได้มอบหมายในวันนี้นะครับเราจะมาส่งเควสไอ้นี้ครับผมกุหลาบและสตรานะครับผมเพิ่งลงคลิปเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วอ๋อโอเค เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะกดเข้าไปดูซะหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมค่อยกดเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยววันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราไลฟ์ฮอนไคสตาร์เรียวพฤหัสศุกร์เกนชินเสาร์อาทิตย์นะครับ4 วันรวบทีเดียวเลยนะครับรวบทำทีเดียวเลยนะผมหลังจากที่หายไปนานนะครับทำไลฟ์สตรีมรวบ4 วันก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์แบบสตรีมดิหรือยังคุณดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้ฟอนเทนว่ากำลังฉลองเทศกาลอะไรอยู่ทุกอย่างมีคนมากมายถือกล่องถ่ายรูปแล้วก็ขนมหวานด้วยก็เขามีความสุขมากนะก็เราเองก็ไปดูกันเถอะโอเคทมชัดไหมเอ่ยปีใหม่เกมแจกอะไรไหมพี่น่าจะมีแจกนะเกนชินใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาแจกอะไรบ้างนะครับส่วนมากผมก็ไม่ค่อยว่างไปรับที่หน้าเว็บนะไม่ได้เช็คอินหน้าเว็บเลยหน้าเว็บเขาก็มีแจกของเหมือนกันนะแต่แจกอะไรบ้างนี่อันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้หมั่นเช็คนะผม
อ๋อนี่ไงมาแล้วตู้อายากะเหลืออีก7 วันเราจะมาส่งเควสเอาเนี้ยกันตอนแรกกะจะเอาตัวละครใหม่นะแต่มันหาไอนี้ยากหาไอเทมยากนะครับเมืองน้ำขออายากะไปใช้ก่อนดีกว่านะเพราะมันหาของง่ายอยู่เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยเราจะมาเล่นเควสไลยุ่นชมการแสดงแล้วก็เราไปทำเควสอินาซุมะกันต่อนะนี่ไงสมบัติใต้น้ำใช่ไหมในเกมอ๋อแจกเพชรไหมให้ผมช่วยอะไรไหมเพื่อผมช่วยได้อ๋อไม่เป็นไรครับเพราะว่าอันนี้ผมจะเล่นทำเควสนะครับเควสกิจกรรม โอเคพี่รอเราเลื่อนไปแล้วนะครับเป็น70ก็เดี๋ยวเราไปอัพเป็น70กันดีกว่านี่ไงน่าจะแจกอยู่นะอ๋อนี่ไงได้มาแล้ว100 200 300ก็ได้500เพชรด้วยนะถ้ารับถึง7 วันนี่ก็ด้วยอันนี้ก็แจกนี่เขาแจกนะเนี่ยอันนี้ทดลองใช้นะครับมาเรามาทดลองใช้กันก่อนอ๋อนี่ไง อันนี้เดี๋ยวเราค่อยทำสมบัติที่สาบสูญเราจะเล่นอันนี้กุหลาบและสัตรานะไม่เกี่ยวพี่อันนั้นมันของผู้เล่นกลับมาอ๋อของผู้เล่นกลับมาใช่ไหมอันนี้การ์ดอะไรเอ่ยเกมกล7 อัจฉริยะอ๋อนี่รับได้แล้วเราจะเล่น1 2 3 4 5ตัวนะครับโอเคพี่ฟังผมนะถ้าพี่เล่นแต่นะเล่นที่แต้มนะเปิดก่อนเลยโอเคเดี๋ยวIt's nothing. Teamwork is dreamwork. Get out of here. Take cover. โอ้ยหน้าหนอนล้มไอ้หน้าหนอนบอกงงอะทำไมวะAttack นี่แหละWhere'd that come from? โอเคเลือดครบลด 60,000เอาเรื่องเหมือนกันว่ะเป็นตัวละครธาตุหินเอง
That's gonna hurt in the morning. เบนเนตนี่ใช้ท่าเดียวไอ้หน้าหนอนล้มไปเลย Attack! คว่ำเลยหน้าคว่ That's the way. Feeling. ำหัวทิ่มนะครับ แรงต้องมีนาฮิดะหรือไลเดนแล้วแต่ทีมอะที่จะเล่น2ตัวก็มีตัวละครต้องมีตัวละครที่ใส่แฟกดีวูดด้วยถึงจะแรงแรงแบบสุดๆนะได้เลยครับ เดี๋ยวถ้ามีไรเดนจะเพิ่มเข้าทีมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้แล้ว1ผมไม่รู้เลือกอะไรดีระหว่างนาเวียกับอายากะนะ อายากะนี่ก็ตัวก่อนหน้านี้แต่อันนี้เพิ่งมานะเหมือนมันจะหาของยากโอเคเราลองกันหน่อยอายากะเวลาวิ่งใช่ไหมมันจะดำดินอย่างนี้แล้วมันแช่แข็งได้ My apologies. ทำแบบนี้ได้ด้วยโอเค Take flight. ก็แรงอยู่นะ Ready, steady, go. Enhanced Animo Module ตัวนี้ได้ Animo Test 6308. Stand clear. Punishment. You can't run. เอามาคอมโบกันมันจะแรงแบบนี้นะ Embrace the ice. Unthinkable. Whirling snow. Swirl, Mark 2. Absorption test. ไออบิสเมทธาตุน้ำเหรอ Lights out. Sakura swirl. ดูแล้วจะไม่เท่าไหร่นะฟ้าแล้วไอหน้าหนอนมีไหมเมื่อกี้เหมือนจะมีมั้งนะMy apologies. Embrace the ice. โอเคได้ผมเลือกไอหยกนะชอบส่วนแล้วแต่คนจะเอาจริงๆผมจะไลเด่นด้วยแพดหน้ามาสู้ตู้เลยผมเลือกอายากะอายากะชอบส่วนอายากะโอเคได้เลยครับแต่ตัวใหม่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็น่าสนใจไม่เบานะแต่มันหาของยากมันเลื่อนขึ้นมันจะยากหน่อย กล่องข้อความพี่รับยังเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูให้ Stand clear. Absorption test. Don't break my glasses. No, my sword. I summon thee. No rest for the wicked. Shadow Raven, let night fall. ปึ๊บ I summon thee. Animal hypostasis and you. ลมนี่มันดูดได้นะ Witness the power of Gua. No rest for the wicked. Midnight phantasmagoria. ได้อยู่ Power
that ended Haishan. เอามาใช้รวมกันก็แรงดีฮะEyes on me. ตกลงไปเลยครับตกลงไปเลยล่วงเลย Enhanced animal module 75. Stay clear. Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Wings of darkness, come, sever night from day. I summon thee to ashes. โอ้ได้แล้วครับสนใจดูไอดีผมไหมพี่ก็นะจะให้ดูจะให้ดูไอดีอ่ะไอดียังไม่มีอะไรเลยไอพวกนี้รับแล้วโอเคทำเควสนี้แหละนี่ครับเดี๋ยวต่อมาทำอะไรอีกนะอันนี้ยังไม่ขึ้นเนี่ยต่อมาเราจะทำอันนี้นะครับหลังวันอาทิตย์นะครับส่วนเควสกิจกรรมนี้ก็น่าจะเป็นวันจันทร์หน้าโอเคให้ดูไอดีหน่อยเดี๋ยวผมแอดไปแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปดูครับผมจะกดเข้าไปดูให้ก็เดี๋ยวอีกตัวที่3นะตัวที่4หรือเปล่าโอเคโรซาเลียนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่5พวกนี้เล่นให้หมดนะมันได้รางวัลด้วยFrom whence you came. โหอะไรวะไฟดูด Submit for judgment. ว้าวไม่ธรรมดาหวังว่าคอมจะไม่ดับนะเหมือนตอนนู้นอ่ะน่าจะไม่มีแล้วแหละถ้าไม่อันล็อกนะครับอันล็อกเฟรมไม่มีคอมนี่มันเขียนเลยโดยเฉพาะการ์ดจอพยายามอย่าให้เครื่องมีปัญหาเวลาไลฟ์เนี่ยสำคัญมาก Spirit blade. Attack. Shiver. You can't run. โอ้ยแม่ง Booba, get them. Submit for judgment. โอเคเดี๋ยวนะผมดูเฟซแป๊บยังไม่มีเม้นต์ยังไม่มีโอเคปกติดีนะตอนนี้ เพิ่งหายไข้นะตอนนี้แต่ก็ยังคันคอนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ได้มาแล้วนี่ก็เล่นอีกตัวหนึ่งแล้วกันมาแล้ว You're exposed. ตายซะ Animal test 6308. Absorption test. Swirl Mark II. Everybody stand back. Hear my prayer. อ๋อโล่สามเหลี่ยมได้มันธาตุน้ำด้วย Enhanced animal module 75. น้ำลมไฟนะ You're toast. Nice and spicy. I'm going in. โอ้โหแทบไม่ต้องทำอะไร Grant us your blessing. You're exposed. Animal hypostasis emulation. Stand clear. เป็นครั้งแรกเลยที่ทำให้ไอ้หน้าหนอนล้มได้นะ Teamwork is dreamwork. นี่ไง เจอของเบนเนตเข้าไป We ล้ shall มได้ prevail. Enhanced ล้ม animal ได้ module แม้กระทั่ง 75. ไอ้หน้าหนอน Animal test 6308. อ้าว Out of the way. ไอ้ตัวนี้แหละล้มไม่ล้มยาก I'm going in. ไอ้หน้าหนอนเนี่ยพอล้มได้ Grant us your blessing. Stand clear. Animal hypostasis emulation. Do your worst. โอเค ตายแล้ว รอนะครับ รอแอดมาแล้วกัน อันนี้ โอ้ย5 ดาวเยอะจังเลยว่ะ A word of advice, don't break the law. ของผมมันเท่าไหร3 ตัวนะตัวละคร5 ดาวเนี่ย มาเราเริ่มทำเควสกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาสุ่มอายากะนะครับ นี่ครับ เควสตรงนี้ต้องเล่นก่อนไปอินาซุมะนะครับ แล้วก็มีการยูอีกนะครับ ที่ยังต้องเล่น แต่ไม่ใช่ในไลน์นี้นะ มันคนละส่วนกัน Have you ever seen these stickers on my back? เควสกิจกรรมนี่เราแยกเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อก่อนเราทำรวมเป็นพาร์ทเป็นพาร์ทหลักไปด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่พาร์ทหลักนะ แต่อันนี้เป็นพาร์ทกิจกรรมนี่ครับต้องเล่น Do me a favor and take. โอเคครับไปที่เมืองน้ำ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาขอเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
A word of advice, don't break the law. Is there anything else? Yeah, seriously, don't break the law. I once considered keeping some pets in my office, but อ่ะ soon โอ gave เค up. ครับ on the กลับมาละ idea. It's just not right to keep small animals where they won't be able to see the sun. กลับมาแล้วครับผมต้องไปตรงจุดสีเหลืองๆที่มันขึ้นมานะครับเราจะลงลิฟต์กันเลยครับเรียกลิฟต์ก่อนตอนนี้โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเช็ค Facebook ก่อน27 นาทีแล้วไปลงไหนวะชั้นหนึ่งข้างล่างเลยอะไม่รู้จะใช่ไหมนะIf you ever see any stickers on my back, do me a favor and take them off. Malazines like to play pranks sometimes. Schedule for details. อ้าวสุดยอด Looks like we're running out of Type 3 screws. นี่เขาบอกว่านี่ข้างล่างเหรอเมืองข้างล่างชั้นล่างโอเคเราต้องไปตรงนี้นี่ไงเจอแล้ว อันนี้ผมจะอ่านนิดๆหน่อย Mr. Morris, I don't understand, sir. ๆนี่ How could you คุณ only be ม telling อ me ริส this now? นี่คุณน่ะทำไมถึงเพิ่งมาดูกับฉันเรื่องนี้ในตอนนี้ I'm afraid that there's nothing really I can do. I'm really facing a crisis. My hands ตอน are นี้ไม่มี tied. ทางเลือกอ่ะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆนะ But what about my film? น้ำภาพยนตร์ของฉันทำไง Well, I'm เรื่ afraid อง you have to นี้ come up with นาย something ต้อง on คิด your หา own. วิธีเอาเองแล้วแหละ Take it from me. หรือไม่ Sometimes ก็ you just have to let ฟัง things คำแนะนำ go. ของฉัน Same goes for this แล้วปล่อย film เทศ festival. กาลภาพยนตร์นี้ไป โอ้โห Hey, isn't that Xavier? นั่นมัน So he's back in Fontaine now. ซาเวียงั้นเหรอเอ้ยไม่ใช่เหรอแล้วที่แท้เขาก็กลับมาที่ฟอนเทนแล้วเนี่ยเหมือนเราเคยเจอกันมั้ยเปล่าวะซาเวีย Oh, why, if it อ้าว isn't นี่ the คุ dear ณนี่มัน traveler คุณ and ลู Paimon. มีนอ่ะ I really didn't expect to bump into you ตอนนี้ here เจอ at this กับ time. โกโกมิตอนนู้นหรือเปล่าวะที่ถ่ายภาพยนตร์เนี่ยใช่ไหมที่รักของฉันกับไพมอนนี่ฉันคิดว่าฉันคิดไม่ถึงเลยนะคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้เจอกับพวกคุณในเวลาอย่างนี้ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
Well, I was doing just fine until ก่อนห I น้านี้ received some terrible ก็ดี news อยู่ just หรอก now. The แต่ investor I was เมื่อกี้ working ฉัน with เพิ่ for ง my upcoming ถู film ก has คนมา fallen เคาะ upon ประ some ตูบ hard อกข่าว times ร้าย and อ่ะ is no longer able นั to กลง provide the ทุน promised ที่ amount ร่วม of มือกับฉัน funds. ในการถ่ายภาพยนตร์ พบวิกฤตทางการเงิน เลยไม่สามารถให้การสนับสนุนทางการเงินกับฉันได้อีกต่อไป Can't you just find a different investor? งั้นแค่หานักลงทุนรายอื่น ก็พอแล้วใช่ไม่ใช่เหรอ Unfortunately, that's not how it works. We had signed an agreement specific to ไม่ the Fontanalia สั Film ญญาค Festival, รั้งนี้เป็น stipulating that I การ cannot work เซ็น with any เพื่อ other investors until the festival is การเทศ finished. กาลภาพยนตร์น่ะฟอนทีนาเลียฟอนไทนาเลียมันถูกกำหนดไว้ว่า ฉันไม่สามารถร่วมมือกับนักลงทุนอื่นรายอื่นได้จนกว่าจะสิ้นสุดเทศกาล The Fontanalia Film Festival? เทศกาลภาพยนตร์ฟอนไทนาเลีย Oh, is this your first time participating in Fontaine's Fontanalia Film Festival? Then allow me to fill you in. โอ้ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเธอเข้าร่วมเทศกาลฟอนไทนาเลียของฟอนเทนสินะ ฉันอยากอธิบายให้พวกเธอฟังแล้วกัน The Fontanalia Festival เทศกาลใน was ฟอน established to ไท commemorate นาเลีย the legendary เป็นเทศกาลที่จัด Locknights ขึ้น who เพื่อ went on a รำลึก quest ถึง to search for the อัศวิน Oceanids แห่ง and น้ eventually ำบริสุท welcomed ธิ์ใน the ตำนานที่ค้นหา Hydro-Archonigeria ออกเซียนิตออกเซียนิตและต้อนรับการกลับมาของเทพแห่งน้ำอีเจเรีย The holiday is deeply connected to the founding of Fontaine, แล้ววันนี้ as well as its unique มี laws and เกี่ยวข้อง trials. It's one of มี the ความ most เกี่ยวข้อง important อย่าง festivals for ใกล้ this ชิดกับ nation. การก่อตั้งฟอนเทนเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับกฎหมาย และการพิพากษา ที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดในฟอนเทนด้วย But what's with that weird expression on your face? สีหน้าของ Like you're ซา trying เวีย really hard จู่ to ๆก็แป remember ลกๆ something. เหมือนกัน เหมือนกับกำลังกลืนหนังสือพิมพ์เก่าอยู่เลย Ah, I was just trying to คำพูด recall พวก the นี้ exact ทั้งหมดมี description เขียน from ไว้ the บนหนังสือ books. In order เพื่อ to หลีก avoid เลี่ยง any ความขัดแย้ง unnecessary ที่ arguments ไม่จำเป็น over เกี่ยวกับ semantics. I ค usually try ำ to จำกัด recite ความ things straight from the ตอนที่ต้อง source. อ้างอิง ฉันก็มักจะทำแบบนี้ ท่องมันออกมาอีกรอบ Well, either way, Paimon thinks she gets it เดี๋ยว now. ผมจะอ่านคร่าวๆพอนะ Film Festival เพจกิจกรรมเนี่ยผมไม่ได้อ่านทั้งหมดอยู่แล้ว นะครับ แค่พอเข้าใจได้ ที่เหลือก็ให้อ่านเองอะไรอย่างเงี้ยดูเองอะไรอย่างงี้ แต่ว่าผมจะเอาแค่นี้พอนะครับโอ้ฉันเข้าใจแล้วมันก็เหมือนกับเทศกาลวิดรูมยังเล่นเควสอยู่เลย เข้าไม่ได้ยังเล่นเควสอยู่ ของมอนสตาร์กับเทศกาลลันดาวลันเทิร์นรีดของไรยุ่น ไม่ใช่ลันดาวนั้นคนใครตาเลียวแล้วอันนั้นน่ะ Yes, those are festivals of a similar variety. Who doesn't like a จะเป good รียบเทียบแบบ festival? นั้นก็ And ได้ just like those of เทศ other กาล nations, เลย Fontaine นะ will hold a plethora ใคร of บ้าง events ที่ไม่ around ชอบ this time each เหมือน year. กับเทศกาลของประเทศอื่นๆ นั่นแหละ ช่วงเทศกาลฟอนไทนาเลีย ในนครว่าการฟอนเทนยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายเลยด้วย To commemorate the Locknights, people will imitate เพื่อ them by เป็น putting การ on รำลึก special ถึงอัศวิน costumes, แห่ง raising น้ำบริสุทธิ์ golden ผู้คน cups จะ and เรียนแบบ going รูป door ลั to กษณ์ door ของ asking พวก for เขา pure water. สวมเสื้อผ้าพิเศษถือแก้วทองคำและเดินไปขอน้ำบริสุทธิ์กับผู้คนมาบ้าม
ผู้คนตามบ้าน But a few years ago, Lady Farina started to find แต่ the ว่า whole ใน idea ช่วง a ไม่ little กี่ปีที่ drab, ผ่านมา and so ท่าน decided to ฟู change the part รี about น่า pure water รู้ to สึกว่า sweets. แบบนี้มันน่าเบื่อเกินไป เธอจึงเปลี่ยนจากขอน้ำบริสุทธิ์เป็นขอขนมหวานแทน Really doesn't surprise Paimon สม at กับ all. เป็นสไตล์ของเธอเลย The whole thing seems more akin to a carnival now, and it's quite popular Okay. among the kids. Every year, you can hear a bunch of them saying, "Trial or treat." Oh, that sounds pretty fun. But how does เอาไว้ that แค่นี้ connect ก่อน back แล้ว to กัน the film festival you mentioned? นี่ก็ผมจะดูอย่างเดียวนะ Ah, yes, it appears I've strayed off หัว topic. จ้าในใจแล้ว I just got too excited after seeing ถ้า you. ถ้าเควส Let เนื้อ me get เรื่อง back to ก็ the point. เหนื่อยได้เต็มที่แหละ The Fontanalia Film Festival is an event proposed by the Fontaine Film Association this year. Now that film technology has ก่อนจะ matured เข้า as a ไปได้สรุป medium, มี it's the เพื่อนอยู่ perfect แล้ time ว to introduce อ๋อ more เหรอ people to the art form. อ๋อโอเค During this time, people may submit films to be evaluated, and the entry with the The สมาคม what นั่นเหรอ award? รางวัลอะไรนะ The Farina Award. You know, after the Hydro Archon. They coined it while Lady Farina was still in PAP. Perhaps everyone still thinks of it as a pretty appropriate name. Even though she isn't the Hydro Archon any longer, Alright. อันนี้ไม่ต้องเต็ม Guess the name ไม่ต้องเต็ม does ที่ work ก็ pretty ได้ well นะครับ when you put ผ it มเองก็ that มี way. ลิมิตเหมือนกันบางทีเราคิดว่าในใจมันก็ได้แหละ oh, But but we who can't would have create guessed a there'd be an gam issue in, with the funding? ไม่ต้องเน้นอย่าง How ละเอียด will ละ I ออ ever มากก็ได้ explain this to Miss Chiori? Not to say all I'll the bet other we actors who have traveled now. all the way here from นี่ดีกว่า Chiori? Sounds familiar. ไม่ Where have ไม่ we heard งั้น that name before? มันจะทำให้คลิปมันนานไปด้วยแหละร้านเสื้อผ้า Yes, คอนเท that's นต์ her. I asked her to oversee the event's art direction. Oh, Paimon remembers now. Navia said that her clothes were designed by Chiori, and Kirara's outfit ชิ too. ระ How to describe her? Well, Chiori. she tends to be pretty direct and can be very forceful when it comes to dealing จะ with พูด people. จาตรงไปตร The งมา fashion world in Fontaine, her remarkable designs have led many Fontanians Chiori to ไอ้ตัว become สวยๆ very หรือเปล่าวะ interested in Inazuma. Anyway, Chiori is acquainted with all the actors I've invited from Inazuma. Without, Who are the actors from Inazuma? Do we know them? why don't the two of you accompany me to the Aquabus station to welcome them? ก็ Judging from นั่น the แหละ time, มี the มีเพื่อนอ Aquabus ยู่แล้ว should be อะใช่ arriving shortly. Chiori คง will จะ be เพิ่ม waiting ไม่ to meet นาน me แล้ว there นะ as well. อ๋อโอเคกุหลาบแห่งสตราฉากที่หนึ่งอะเสียงปืนอ๋ออะไรวะเร็วเกินจู่ๆก็หายไปเลยอันนี้มันเกี่ยวกับการถ่ายทำนะครับ การถ่ายทำเริ่มอะไรก่อนดีแล้วกัน อ๋อ กิจกรรมพิเศษ ปืนฆ่าศิลา ตำรวจหญิง คุณหมายถึงใคร ดูเลือดปู่ผมเห็นแล้วครับ เลือด ดูเลือดนะครับ เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปดูนะ ก็เยอะนะผมโอเค เยอะอยู่นะถ้าเป็นไปได้ก็เยอะแหละ
อืมอ๋อจะใช้อาวุธด้วยเนี่ย ก็คือไปซุ่มยิงใช่ไหม เราจะต้องยิงมัน อ้าว เดี๋ยวก่อน มันอยู่ตรงนี้ เล่นซะหน่อย เราก็เลือกอันแรก ผมยังทำแฟกต์แต่ไม่เสร็จเลย โอเค พยายามต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เราเชื่อว่าเราทำได้ครับ มาวันนี้มาซุ่มยิงนะครับ มอนสเตอร์ฮีลีเจอร์ เริ่มฝึกฝนกันเลยดีกว่า นี่ครับแบกเขามีมาให้ดูนะอันนี้จะระเบิดนะครับ ยิงระเบิดมันจะแรงปึ๊บตูมตายแล้วไม่มีระเบิดอ้าวหนีไปแล้ว เรียบร้อย แม่งเหมือนตำรวจยิงผู้ร้ายไหม คล้ายๆกัน เรียบร้อย เลือกต่อไป สกิล E แค่9,000โอ้ได้นะดีอยู่ครับดีอยู่ ฝึกฝนเอ้ยอ๋ออันนี้เราต้องคุ้มกันใช่ไหมป้องกันรถในนี้ดีขบวนรถนะครับเฮ้ยไปไหนล่ะไปไหนไปไหนระวังมันยิงแล้ว โอเคมันมาตรงนี้หน้าหลอนตายเฮ้ยมาแล้วเหรอไปไหนเล่า
มาเยอะเลยมาดิโอเคเลยเคลียร์ให้จบนะครับเรียบร้อยได้แล้วด่านถัดไปปลดล็อกแล้วอืม อืม โอ้โห ไม่โดน ว่าแต่มันมีพวกนี้ด้วยเหรอวะ มีเทเลพอร์ตด้วย เทเลพอร์ต อืม เทเลพอร์ตยิงไม่ได้ ไม่หล่นน้ำอ่ะ เอาได้2 ดาวเองกระสุนต้อง โอ้ เข้าใจละ อีกรอบนึงเลยเซ็งเลย ต้องกะให้ดี กระสุนอย่าให้เหลือ18 นัด เฮียลอมเข้ามาก่อน แล้วก็ยิง เรียบร้อย โอ้ย อะไรวะ เดินหลบเหรอ เรียบร้อย ต้องยิงโดนระเบิดด้วย 29 นัดอะเหลือ ได้แล้ว ต้องเหลือกระสุนไม่น้อยกว่านะ 20 นัดอะมันแล้วแต่ด่านด้วย มาด่านสุดท้ายแล้วเพลงเหมือนด่านที่ 2มันเป็นเพลงป้องกันขบวนเลยนะเนี่ย พอป้องกันขบวนแล้วเป็นเพลงนี้ นั่นแหละ มันกำลังลงข้างล่างแล้วครับ รอ ยิง อ
มันยิงใหญ่เลยว่ะ41 ตัว โอเคครับครบแล้วนะ ครบแล้วฉากที่2ส่วนที่2ไม่ใช่อันนี้รับได้แล้วยังอันนี้ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเหมานี่ครับต่อมาเป็นอันนี้ ไอทุกทีเลย ต้องขออภัยด้วยนะถูกจับได้แล้วเหรอ ได้แหละได้แหละโอกาสก็เสียเปล่ามาอ๋อเดี๋ยวก่อนก็เมื่อกี้นี้ใช่ไหมแล้วส่วนที่2ต้องมาตรงนี้ก่อนอ๋อนี่ตีมอนใช่ไหมมาครับเราจะได้ใช้ไรเดนด้วยอายากะ
โยอิมิยะที่อยากได้ไรเดนนะครับโอเคมีหมดพี่แต้มชงหลีไปด้วยรู้สึกว่าไอ้อย่างเงี้ยเล่นแต้มแล้วไม่ค่อยครบเท่าไหร่ต้องแรงกว่านี้หน่อยไรเดนนั้นได้ครบเลยเคยเล่นไอดีรอง Order guide you. Solidify. The process of elimination. This is order. Gather. Ready, steady, go! Let the show begin. โอเค Order guide you. ภายใน2 นาทีนะ Solidify. Sakura swirl. Take flight. The process of elimination. เฮ้ย ช้าเลยเรา I will have order. เนี่ยมันช้าอย่างเงี้ย Gather. Embrace the ice. Whirling snow. Ready, steady, go! Order guide you. Solidify. ช้าละ Take flight. Kamisato art. Sumetsu. My apologies. Deflect. This is order. I'll protect us. Come on, we can do. โอ้แต้มไม่ถึง 4,000 ก็ทำได้ดีแหละว่าจะให้ถึงคงยากนะ ได้แค่ 2,000 ถ้าไม่แรงจริงเล่นไม่ได้หรอกเขาว่าต้องใช้ตัวละครของเราอ่ะ ที่เวลตันนะครับ มาช่วยด้วยนั่นแหละถึงจะได้ อันนี้มันแค่ทดลองใช้ มันจะทำได้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะ Fuse is lit. จะให้มันทำได้เลยมันจะมันไปไม่ได้ Here come the fireworks. โหแรงแรงเกิน แต่ว่าอันนี้ Order guide you. And step. Strike is one. ยุนจิน Flag fly. And leap. Scatter. Here's it. Well now.
I will have order. Stabilize. Goes the ship down! Fire hazard! โอ้ไม่ถึงว่ะไม่ถึง 2,000 เอาให้ถึงดีกว่าวะเอาให้ถึงเพราะว่ามันได้มาอัพอันติเฟกด้วยนะไอ้ขวดน้ำยาเมื่อกี้เอาให้ได้ไปเลย Here comes the fireworks! Your grand finale! Flags up and step! Order guide you. Gather. Break a leg! Deflect. Flicker. This is order. Solidify. เอาสิวะ Fuse is lit! โอ้ได้ไอ้นะคล่องแคล่วเหมือนกันนะโอ้โดนยิง Goes the ship down! Order guide you. ไม่ถึงแย่เลย ไม่มีตัวละครมาเสริมว่ะธนูกับหอกแค่นี้เองไรเดนน่ะถึงอยู่แล้ว ไรเดนน่ะได้อยู่แล้ว อันเนี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยได้มันได้อยู่แล้ว Shine down. ไหม Now you shall perish. Gather. This is order. The process of elimination. Booba, get them! Torn to มา oblivion. เข้ามาเลย Illusion shattered. Deflect. โอ้พี่แต้มด้วย I will have order. Inazuma shines eternal. แม่งมันตีตัวใหญ่ๆได้สบาย The process of elimination. Flicker. This is order.
Solidify. There is no escape. แหมเก่งกว่ามิโกะตอนนั้นอีกวะ 4,000 ได้ไรเดนนะได้อยู่แล้ว แต่ว่าแต่ก่อนหน้านี้เล่นมิโกะไม่ได้เก่งขนาดนี้นะทำไมเล่นโหดจังวัดไรเดนนี้ ขนาดใช้พี่แต้มบวกชงหลีจัดการตั้งนานทียังเอาไม่ค่อยอยู่เลยแต่อันนี้มันตีมอนใหญ่ๆได้แม่งแบบสบายอ่ะสบายมากProper send-off from the Stina with love. Umbrella warfare, I guess. Everyone on me! Pull in! Order guide you. Scatter. Here you are. Rally! Attack! อัพแทก That's the way. Feeling lucky? Watch out! ถึงไม่ว่า 4,000 Defract. I will have order. Fire! Well, withdraw. Press the advantage. Coming at ya. Order guide you. Attack! อันเนี้ยถึง Feeling lucky? Everyone on me. I will have order. Scatter. Umbrella warfare, I guess. Attack! That's the way. This is order. โอเค Coming at ya. Rally. 4,000 ได้แล้ว Attack! โอ้ย ได้ว่ะ ได้แค่ 2บาบาร่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็อย่างว่า Steady. ใช้แต่ถ้าไม่ตายก็พอแล้วบาบาร่านี่ Stabilize. I will have order. ถ้าไม่ตายมันเพิ่มเร็วอะนะต้องสังเกตด้วย Sakura swirl! This is order. Scatter. Kamisato art! Zenitsu! Let the show begin. Whirling snow! Order guide you. Ready, steady, go! Quake. The process of elimination. มีวิธีที่จะให้ถึงอะไรวะ แต้มไม่เพิ่ม I will have order. สู้ตั้งนานทำไมแต้มไม่เพิ่ม La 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 la. My apologies! So rude! Yeah! Kamisato
Battle art. Sometsu. อ้าวตีนดิ โอ้มอนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Take flight. โอเคไม่ได้นะ ได้แค่2 อัน อ๋อนี่ได้แล้ว ได้เพิ่ม นี่ขึ้นข้างบนเลยเหรอวะ ขึ้นมากไกลมากเลยนะไปไกลจังวะ แป๊บนะ1 ชั่วโมงแล้วเหรอ เทศกาลภาพยนตร์ฟอนทีเลียไม่ฟอนไทเลียฟอนเทนทำเสร็จแล้วโอเคโอเควิ่งนะวางใจได้อะโอเคท้าทายต้องถ่ายทำสินะใช่ไหมไม่ใช่ยังไม่ถึงถ่ายทำอันนี้ต้องเล่นกับคนมันจะยากหน่อยอ่ะเล่นกับคน
มาละมาไหมมีคนชื่อไอซ์ด้วยเหรอ Boats are madeมี for คนชื่อ transferring ไอซ์ด้วย commodities back and forth, and those that come across Lure tend to stay a while. So it is where many things come to settle. มีครับมีคนชื่อไอซ์ด้วยนะครับเออโอ้ยอย่าอุ้ยเชี่ยแม่งดันว่ะ43 45โอ้โห52 53โอ้โหได้53 55เลยได้เยอะอะโอเคได้เยอะเหมือนกันนี่รางวัลต้องให้ได้ 5,000 ต้องเล่นกับคนเล่นกับคนชงหลีคือความหวังของทุกคนโอ้ยเชี่ยเฮ้ยกันทำไมวะกันกลับมาจะไอ้โอ้โหแม่งไม่ยอมมาทางเราเลย
ชี่ยไม่กันเอ้ยเชี่ยโอ้อีก2 อันเอง49ไม่ได้ทำการโดดสุดขีดเลยนี่เล่นประมาณ5 ครั้งจะได้ทั้งหมดนี่โหมดหลายคนแล้วมั้งโหมดเล่นหลายคนโอ้ยจะมืดแล้วเว้ยในเกมจะมืดแล้วภูเต๋าโอ้มีฟูริน่ากับพี่นิวเยอะแยะเลยโอ้ดีลุกมีคนเลือกดีลุกว่ะฟูริน่า2 คนเลยเมื่อกี้มีพี่นิวมีดีลุกมีชงหลี Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Okay. โอ้มีคนทำได้22เชี่ยไปไหนวะโอ้แม่งไม่ได้ดันสักแห่งเดียว41ละไม่ใช่42รอบนี้ได้42โอ้59Every journey has its 1050 final day. 2 กิกขอโทษด้วยนะฮะผมไอแรงไปหน่อย มันคันคอบอกก่อนเลยโอเคครับอีก2 ครั้งโฟลีน่าอีกแล้วน่าจะคนละคนกันดีลุกจีนหูเต๋าชงหลีมาว่าเซตนี้ Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? อ้าวหายไปไหนวะ
โอ้โอ้โอ้ไม่กอดเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยจะไปไหนอย่าแย่งโตอย่าแย่งโตโอ้ยแม่งโอ้ยเชี่ยอย่าแย่งโตอย่าแย่งโตโอ้แม่งอะไรกันไป40โอเวนโอ้วันนี้มีคนดูเยอะจังเลยครับผมยินดีต้อนรับด้วยครับ1050 2กิกอีกแล้ว โอ้โหมันไม่มี1070หรือไงจริงๆเลยไม่มี1070เลยเนาะมันเลขไม่ตรงกันมันเลขไม่ตรงเลยนะตรงแต่1050โอเคครับอีกรอบโอเคอ๋อมันไงเป็นไงอันนี้ได้ยัง Where do you want to go next? If you'd like to see Leo at his tourist spots, I have a few references. Mm-hmm. โอ้เชี่ยแย่งอย่าแย่งอ้าวไม่กอดแม่งดันเลยโอ้ยแม่งอะไรมากเนี่ยอีลุงตุงนางจริงๆเลยขอเลยรอบนี้ไปแล้วถ้าจะเอาตัวใหญ่คงยากโอ้แป๊บเดียว50แล้วไม่เข้า2ตัวแล้วเอ้ยแย่ได้แล้วโอ้เราได้ที่2โอ้เชื่อแม่งอีก2ตัวจะ45แล้วไม่จบซะก่อนครบ1050อีกแล้วโอ้โหOsmanthus wine taster.
เค เช็คดูก่อน ได้ครบ นี่ครับเราถ่ายทำหนักกันดีกว่า ออกก่อนเรายังเล่นหลายคนอยู่ มันจะเข้าไม่ได้ อ๋อไพมอนเจนได้ด้วย โอเคได้1,200แล้ว ที่เหลือก็ แอคชั่นนะครับนะนี่ได้ไหมเพราะยังเหลืออีกอันนึง อันนี้เราสามารถซื้อได้ เดี๋ยวให้จบก่อน ต่อมาอันนี้นะครับ โอเคเขาว่าน่าจะเดินไปได้ มันไม่มีประตูเข้าเหรอวะ ประตูอยู่ตรงนั้นนะเป็นไรไม่รู้อะไรโอ้ยมันห้ามได้ไหมเล่าเข้ามาในนี้แล้วเราก็จะไปทางนี้นะครับดูในแผนที่โอเคตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆหักเลี้ยวตรงไปเรื่อยๆคอไม่ดีไม่รู้เป็นอะไรนะโอเคปรึบปรึบเปิดแล้วก็อากาศดีมากเลยนะว่าไหมไม่เหรอไม่เคยเหมือนกันนะอ๋อแบบนี้นี่เองนะมันก็ไม่แปลกหรอกเส้นทางของคนทำภาพยนตร์ใช่ไหมผมก็ได้ลองจากID ลองแล้วทำไม่ยากนะครับถ่ายพลาดก็ถ่ายใหม่แค่นั้นเอง4 ฉาก
โอเคอันนี้วาร์ปมานี่ก่อนชงหลีโอเคต้องถ่ายภาพรับบทโดยไลเนตตี้นั่นแหละถ่ายทำดูนี่โอ้สง่างาม ยังไม่ผ่าน20คำบรรยายไม่ได้โอเค30โอเคครับรางวัลได้แล้วนี่ต่อเราต้องมาถ่ายทำตรงนี้ต่อละอ่ะเราอยู่ไหนโอเคเอาแล้วเราย้อนกลับทำไมว่าจะไปทางนี้ก่อนOsmanthus wine Ni tastes lại the tuồng same gần as với I nhau. remember. เดี๋ยวต้องอัพเล่นตัวไหนค่อยอัพตัวนั้นโอเคนี่อะนะ
ลองอ๋ออ๋ออ้าวไม่ผ่านอันนี้ได้ อันนี้มันไม่ได้เอาอีกรอบหนึ่งนี้บทมันยังไม่ถูกไม่ได้แต่อันล่างสุดเนี่ยล่างโอเค ครบละนี้ต้องไปอีกมาต่อเลยครับต่ออ๋อตรงนี้เลย เข้าไปข้างในใช่ไหมอู้ภาพลื่นมากมาเราขึ้นไปข้างบนไปถ่ายทำหนังกินอาหารอะไรยิ่งกว่าในร้านใช่ไหมอ๋อมาตรงนี้นะครับเจอแล้วโยอิมิยะใช่ไหมอืม
อืมลองดูเอ้าเชียบหายแล้วศูนย์โอ้โหไม่เนี่ยสองโอ้ยสองเลยวะตกไปสองเอาให้3 ดาวไปเลยอันนี้20เต็มแล้วดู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 อืมเอาลอง20อีกแล้วอ๋ออันนี้20อยู่อันแรก70เอง100 130อ่ะ3 ดาวเป็นไงโอเคได้ผ่านผ่านแล้วแหละต่อไปก็อ๋อได้ดูพระจันทร์ด้วยปุ๊บอันนี้ยังไม่ได้ทำเราอยู่ตรงไหนวะลงข้างล่าง ไม่ค่อยดีเลยว่ะไม่สบายนิดหน่อยเอ้ยแต่ก็ยังมีใจอยากจะทำนะ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วลองโอ้โหได้แค่10ต้องถ่ายไปเรื่อยๆโอ้ไม่ได้ไม่ได้รอบนี้ที่5ได้นะครับนี้หรือเปล่า
อ่ะลองดูอีกรอบ ไม่ได้เลยโอ้โหนี่ได้แล้วได้ไม่ได้เนอะลองผิดลองถูกนะครับต้องอันนี้อ่ะมีอันนี้แน่เลยมาแล้วนี้น่าจะได้ผ่านแล้วครับWhere do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spot. โอเคได้1,600แล้ว I have a few. เดี๋ยวเรามาสุ่มอายากะดูว่าจะได้ไหมยังไม่ค่อยได้เติมเงินเลยช่วงนี้ต่อไปไม่แน่จะเติมไปบ้างละพรแห่งดวงจันทร์นะครับแล้วก็จะมารับทุกวัน6 วันนะมี5 วันเวทอะไรอีกนะ12 วันนี้ไม่ใช่กิจกรรมเทศกาลนี้ก็ครบแล้วนี่หรือเปล่านี่ไงขอเหมาสินค้านะจ๊ะเหมาได้แล้วเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับนี่ด้วยโอเคOsmanthus มัน1,900,000ได้วะเนี่ย wine tastes the same as I remember. โอเคโปรเควสนี่มันจะยาวหน่อยคออีกแล้วมา
ลงไปชั้น2อ๋อนี่ไงใครวะอ๋อชิอะไรเนี่ยชิโอริหรือเปล่า Miss อ๋อ Chiori? คุณชิโอริ Your talk with the investor sure went fast. นายคุยกับ The นักล Aquabus ง hasn't ทุน even เร็ว arrived มาก yet. เลยนะเนี่ย เรือรางยังไม่มาเลย Oh, พวกนี้ who คือ are ใคร they? นี่พวกเขาเป็นใคร Allow me to introduce you. This โอ้ is the ให้ฉัน traveler แนะ at นำก่อน Paimon. นี่คือลูมีนกับไพมอน Pleased to meet สวั you. สดีนะ Likewise, we've heard the owner of Chioriya Boutique is a skilled seamstress, so it's a real Why, thank you. I strove to create an outfit that ขอบคุณ matched her เพื่อ high ให้ social เหมาะ station as the สม demoiselle. นะกับสถานะของหนูใหญ่คนนั้นใช่ So tell me, what happened? อืม I can tell the ตัวนี้ conversation didn't มี go ให้เล่น quite หรื as อยังเอ่ย expected. ชิโอริเนี่ย Well, it's มี like หรือ this. ยังเอ่ยตัวนี้อยากรู้จังเลยว่าจะเก่งแค่ไหน Ugh. ตู้หน้าไม่รู้นะ ว่าจะมี I ชิโอ know, ริ I ไหม know, Chiori, you don't have to say it. You did remind me that this investor was a little bit sketchy. Yes, there's no doubt about that. เขามีแน่นอนนะ But how could I pass it up? He offered me ฉันปฏิ twice เส as ธไม่ much as ได้ the จริงๆ others. นะตอนนั้นเขาได้เสนอเงินทุนซื้อหูงที่สูงกว่าคนอื่น2 เท่าเลยนะ And therein lies the problem. นี่แหละมีปัญหา Yes, but just put yourself in my shoes. After obtaining such an excellence, the budgets that the others had proposed were nowhere near enough. It's difficult to find someone willing. Don't be sad, Xavier. We might be able to help scrounge up some more together for you. Oh, thank you, Paimon. That means a lot to me. But the cost of the film is staggering. We need to move on. What's happened has already happened, and there's... What? You're saying that you have a plan? No, that's not what I mean. I'm simply saying I wouldn't give up just... The actors I recommended aren't just after Mora after all. รอพวกอายากะใช่ไหมนี่ไงอายาโตะพี่ยาโตะของเราด้วยอายากะมาแล้วโยอิมิยะ Really? And where do you จริงเหรอ live? พวกเราอาศัยอยู่ที่ไหนอะ We Malazines live บ้าน in ของว่าเรา Mercy Village. The only way to enter is from เม underwater. ลูซีนที่อยู่บ้านหมู่บ้านเมลูซีนน่ะ Oh, อ๋อ you must be pretty tired after work every day, right? I mean, you have to swim all that way just to go home. อ๋อโยอิมิยะมาแล้ว We're so นี่ thoughtful. เธอนี่ก็ดีใจ Some ที่ Malazines choose จัง to เล live in the ย Court of Fontaine because it's so much more convenient. แต่นะเลมูซีนบางตนก็เลือกสปอนเทน This is our stop. เพราะเราถึงแล้วล่ะ Oh, we've arrived. But เอ๊ะ we haven't even นี่ finished ถึงแล้วเหรอ chatting with ยัง Abel คุย yet. กับอีวาล I also enjoyed Wait, Abel's introductions to Fontaine ฉั along นเอง the ก็ชื่น way. ชอบนะ Everything you described was so clear and detailed that we can't help but want to hear more. ฉันเองก็ชื่นชอบคามิสโตะอายากะนะ Thank you so much. I'm usually working here on this aqua bus, so I hope I'll have the ขอบ chance คุณ to พวก see เธอ you มากนะ again. ปกติฉัน There อยู่บน are เรือ so ลำนี้แหละ many more places I'd like to หวังว่าได้ introduce เจอ to พวกเธออีก you. นะ ฉันมีสถานที่ที่มากมายที่ได้ทันได้แนะนำให้พวกเธอเลยอ่ะWelcome to the Court of Fontaine. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟอนเทนนะ Chiori, you sure have changed โอ้ a คุณ lot. ชิโอริเนี่ย This is the first time we've seen you since you left Inazuma. เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเราได้พบกันตั้งแต่เธอออกจากอินาซึมะ I haven't realized it's been so long. I was in such a rush when I... Thank you for extending the invitation, Mr. Xavier. I'm looking forward to a fruitful trip here in Fontaine. It's an honor to they have the head of the haven't Kamisato get it. clan visit us. คามิสโตะมาที่นี่อ่ะ
So they're who you meant when you นัก said แส you ด had ง actors coming ซา from ที่ Inazuma? ที่ซาเบียพูดถึง Oh? It's เอ๊ the ลู traveler. มากับไพ And มอนเนี่ย Paimon. Wow, what a coincidence! ยังไม่ทันได้เล่น How เควส can I อิ were นา just ซึมะเลย talking มัน about รู้ you จัก on the กัน way ซะแล้ว here. Are you also here for the film? We just ran into Xavier earlier and came over with him. But I'm not an actress. Sir Kamisato and Lady Ayaka are the real actors here. I'm just tagging along with ฉันนึกว่า Ayaka เป็น to อั have น a good time together. ฉันนึกว่าฉันเป็นอะไรนะนางเอกหมายเลขหนึ่งตลอดกาลซะอีกนะ About that, I mean, how was I supposed to contact you when I was... So I could only keep you in the back of my mind while I sought other actors to play. I had been thinking about a surprise reunion with you during our trip ก็ระหว่าง here. ทางมาฟอน But เท you นนี่ฉัน still ก็คิดอยู่ managed to ว่า surprise me เลยว่า first. จะทำให้ได้พบเธอก็จะเซอร์ไพรส์เธอซะหน่อยที่ไม่ถึงว่าพวกเธอเซอร์ไพรส์ซะหน่อย Oh, so you all know each other already. My, เห็น what ทุ a กคนรู้จักกันหมดเลยเหรอ coincidence. บัง What เอิญ are the มากเลย chances everyone ไม่ could be ง่าย brought เลย together ที่ here ทุก like คนจะได้ this? พบกันอีกครั้งที่นี่นะ Why don't we go to Hotel de Boer and catch up over a meal? I've already made เอา a ละนี่ reservation. เอาแบบนี้แล้วกันเพื่อเราไปที่โรงแรมเดบอร์ดกันเถอะ ทุกคนได้เดินไปคุยไปจะได้จองที่นั่งไว้ที่เรียบร้อยแล้ว Huh? Did you เอ๊ะ reserve มี two ส่วน spots ของว่า for เรา us ด้วยเหรอ too? Yes, of course, of course. I'll be sure to tell the แน่นอน boss to สิ serve ว่า a ฉัน few more จะ delicious สั่ง dishes just to make sure there'll ให้ be เจ้า enough ของร้าน food. ทำอาหารอร่อยๆเพิ่มอีกสัก2-3 อย่าง Very well. Then please. ก็เชิญคุณเลยนะ Wow. โอ้อาคาร Buildings ที่ in ฟอนเทน Fontaine ที่ are สูง so มาก tall. Just look Dày at how mác. big they are. And there's the fountain that Aval mentioned มี earlier. น้ำผู้ที่โอ้ It really is a เอวอล magnificent เอ sight. วอลต้องพูดถึงนี่ประตูมันดูประณีมันดูประณีดูประณีงดงามมากเลยนะ And look at that huge spinning sphere. Where does it get it? โอ้เดี๋ยวมันไปตั้งไกลอะล่ะ100 เมตรเลยนะ เอาล่ะตอนนี้ So นี่ this is คือ what อา food หาร from ฟอน Fontaine เท is นอะ like. รสชาติ Sure is ไม่ different เหมือน from ของ what we อินา have ซึ in มะเลยว่า Inazuma. งั้นได้ไงดี How นะ should I describe it? Yes. When I first went to Inazuma, I actually thought the food there... Let's get back to the purpose of this trip for a moment, shall we? Well, I've already assembled most of the film crew. Oh, it's อา all ยา the กะ Two กับอายา Musketeers, โตะ right? นี่เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า You วะ sent me on the way here. The story is รู้สึก Originally, I was planning to start filming as soon as Sir Kamisato and Lady Ayaka arrived in Fontaine, but, Oh? เป็น What พี่ is it? น้องกันไหมเนี่ย ลองพูดมาสิ it has to do with the film's investor, Mr. Morris. He suddenly informed me this... It's said that Fontaine's legal system is well developed. Well, I'm still more concerned about แหม filming. อีเวนต์ Even อี if เวน I ต์ were to take กิ him จ to กรรม court, ขี้ I'm เกียจอ่าน afraid it นะ would take... Then ถ้าไม่ใช่อีเวนต์ล่ะ is there a way we could raise funds ourselves to solve? I've considered that ก็อ่าน option ใน too, ใจเอา but อะ unfortunately, it's difficult to gather such a large... Mr. Xavier, if Ayaka and I were willing to perform for free, would that resolve... What? No, out of the question. To have you come all this way There's no need to worry, Mr. Xavier. My brother and I had actually intended to work for free after receiving Inazuma has only Ayaka. recently opened its borders and needs to strengthen its relations and cultural ties with other nations. Indeed. You could say that's the real reason why the Yashiro Commission agreed to come to Fontaine. I understand, but having you two act for free just doesn't seem... Not at all. While we're officially here to conduct a cultural survey of sorts,
We must express our sincerity if we want to establish formal cultural. This film will serve as proof of friendly cooperation and cultural exchange between Inazuma and Fontaine. If you still don't feel comfortable with this arrangement, I would also be more than happy to be introduced to some other renowned. All right. I'll do as you say. Thank you so much. I'll make sure to cobble together enough Mora now, even if it... Come on now, no need to go that far. I'll also help you out as a brand sponsor. พวกเราเองก็ช่วยได้นะ Me too. Even though I didn't bring much more to spend on this trip, it's still better than nothing. You are too kind, all of you. I really don't know how to... Ew. All right, enough about that. Now that we have Xavier's savings, my support, and 2 leads who are willing to act for free. So, instead of Mora, you'll help with filming and production. Oh, but how can we help with that? We don't know much about making a film. All right, pull yourself together, เดี๋ยวว่าจบนี่ไป Xavier. อาบน้ำแล้ว Tell us if there are still เพราะว่าเราได้ open ของอัน positions นี้แล้ว left among the crew. ได้มาสุ่มแล้ว all right. ครบ1,600 Let me พอดี think. We still need a camera operator, a clapper เดี๋ยวเรา loader, จะไป and จัด someone ไลน์ to นี้แล้ว manage logistics. I originally wanted to personally serve as director, but I've been too busy working as the producer. Paimon knows what the director and the logistics support person do, but what's a clapper? The clapper loader is responsible for using the clapper board to record and organize the information of each shot. A clapper board? Oh, you mean the thing they hold that goes clap whenever the... Yes, that's right. Are you เราสนใจไหมอ่ะ interested in that job? For sure! Paimon's always wanted to try that. All right, then you'll be our clapper loader. I can find someone from... Fine by me. As for our camera operator, I was thinking of letting the Oh, she's great when it comes to using a camera. Paimon can't even count how many things we've taken photos of during our journey. Yes, that's also what I was thinking. I noticed the Traveler had an eye for photography and composition when we worked together previously. I'm sure that's due to the traveler's journey across Tibet and all the places they've seen. After so many adventures, using a camera เป็นหลาย must ประ be เทศ What do เล you ย say, Traveler? Are you interested in the job? Thank you. It really means a lot to me. Come on, friend. Let me give you a big warm hug. คุณไปทำเรื่องสำคัญก่อนเถอะ So all that's left for us to find is a director แล้วก็ and แค่ an เหลือแค่ assistant. ผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับแล้วไง Oh, me. I want to be the director's assistant. All we need to do is help the director, right? All right, then all we need is a director. Oh, all the well-known directors in Fontaine are probably also busy working on their own film. Oh, Farina helped out a theater troupe recently by serving as an artistic consultant. She could be a good director. Farina? Farina Do you เหรอ really think Lady Farina would be willing to help us with our humble... Isn't that the เขาจะไป name หา of ฟูลี Fontaine's น่ากันนะ Hydro Archon? My brother... Yep, that's her. She helped out a theater troupe not too long ago, and now she's taking up work as a director. Well, I saw that musical. Her performance was perfect, and the storyboards were also excellent. Don't let her former identity intimidate you. She's the best candidate we can think of right now. fine. You're right, Chiori. I'll do anything for the sake of my film. Anything! Then I'll have to ask the Traveler and ไม่ได้หาย Paimon ป to อด show นะ me เว้ย the way to Lady Farina's residence. Do you need us to also come along? No, Well, yeah, there's I no know, need yeah. to trouble you with this. Besides, you've just arrived in Fontaine, and I'm sure there are many places you would like to visit. Just leave this task to me. It's part of my duties as the producer. โปรดิวเซอร์ Then we'll be waiting to hear the good... I'll go with you. By the way, you might want to consider bringing a gift. And don't worry, we won't simply drop you off at Farina's place. All right, then I'll start making preparations. As for the gift... A gift for someone who was once seen as the Hydro Archon. I recall that Lady Farina once fancied a clockwork ring, so perhaps I should get another exquisite clockwork contraption for her. Huh? Can't we just bring some desserts, like the Fontanalia mousse? But wouldn't that be a little too cheap? She does like desserts, though. Isn't the Fontanalia Festival happening right now? I heard Abel tell us on the Aquabus that Farina introduced the tradition of going to do something like that. She must have a real sweet tooth. I agree with Yoimiya.
If the gift is too fancy, it might actually make her feel more uncomfortable. Alright then, let's go buy some Fontanalia mousse. But will that really be enough? We'll be asking her to do a lot of work, you know. You're right. We need to further sweeten the deal. Huh? You want something even sweeter than Fontanalia mousse? Yes, we'll need a gift that's sweeter than any dessert in the world. But what could that be? เนี่ยคืออะไรอะ Your words of praise. แม่เดี๋ยวแม่ทอดเป็นไฟกับไก่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนิวว่ากินข้าวเย็นนี่ไงโอ้กินข้าวเย็น พอดีทำข้าวเย็นไว้หน่อยเนี่ยพอจะกินยาอีกอะ ผมมาหาฟูรีน่านะครับ We're here. This แล้วพอเรามาถึงแล้วบ้านฟูรีน่าอยู่ที่นี่แหละ Okay, I'll go knock รอ on the เสีย door. เราเข้าประตูนะทำไมเขาไม่กดกระดิ่งเรียกกันนะ มาแล้วมาแล้ว Seriously, who's knocking? เอ้ยเจ้าคือใครอ่ะอ๋อฟูรีน่า Lady Farina, please allow me to introduce myself. I am Xavier, a film. Hello. Oh, is สวัสดี that the traveler ด้านหลัง and นั่น Paimon ลูมิน I ไพ see มอน behind ดิ you? And ลูมินมิส who's เตอร์นายไพมอน this? I'm Chiori. ฉันนะชิโอริ Ah, the one from Chioria Boutique. ชิโอ Hello, ริยะ hello. โอ้คนนั้นสินะเนี่ยสวัสดี So, what are you all doing here? Do you need something? Did you just get up, Farina? It's already past noon, you know. Huh? Oh, Paimon means the weather is so nice in the afternoon and the sun is so warm. Just like how you make us feel. Sleeping in late is a really smart idea. อืม No. I was just up late last night reading some novels. This is a small gift we've prepared for you, Lady Farina. No need to be so formal. I'm just a regular person like everyone else. That's great! So, actually, there's something we need your help with. Given your renowned passion and understanding of drama, Oh. But didn't you just say that you're a อ๋อนั่น director? ผู้ว่าตัวเองผู้กำกับสินะ Yes, but for this particular project, I'm mainly working as a producer. Besides, Are the Traveler and Paimon also part of the film crew? Yep, we sure are. Paimon's the clapper loader and she's... Camera operator. That can be a pretty technical job, and it directly affects the final quality of. No, I'm not questioning your abilities. Maybe you can come up with a test for the Traveler and see for yourself. If she can satisfy you with her camera skills, then you'd have nothing to worry about. You sure are getting better at rolling with the situation. All right, how about this? We'll work with what we have. I'll give you some scenarios and see if your work is up to my standard. Very good. It's essential for the camera operator to understand the director's vision. Are you ready? I have พร้อม high แล้วหรือยังเงื่อน standards, you ไขของเรา know. โหดมากนะก็ไม่มีปัญหา Okay, grab the camera and ดู I'll ตรงไหนรูป give ไม่ you ดี a เราจะบอก scenario. หัวพ่อแล้วนะ อ๋อเราเริ่มถ่ายทำอ่ะ
จะเป็นรูปนี้หรือเปล่าก็ขาดตรงนี้ว่ะโอเคเฟรมที่1โอเคถ่ายทำนะครับOh, it appears that you have more skill than I thought. All the shots had a great composition, and I could really feel a connection to the characters and their lines. Yeah! Does that mean you agree to be our director, Farina? ไม่เลวนะเขาบอก Did you think I wouldใช้ได้ agree just like that? After ธิดา our แห่งสาย performance น้ำ of ค the รั้ง Little ก่อน Oceanid, I've begun ชื่อ to เสี make ย a งของ name เรา for โด่งดัง myself. ไป In อีก fact, I've already had several troops approach me for the Fontanalia Film Festival. If others were to find out I agreed to work with you so easily, Hey, but didn't we have a deal? What else do we need to do to convince you, Farina? เป็นอะไรวะ well, what about the pay? Huh? You know how much you're willing to pay me to be the director? The pay. Well, I can offer you this much. บอกอะไรที่หู กระซิบ What? อะไรเนี่ย That's all? น้อยแค่นี้เนี่ย If Nervilat were to hear of this, Oh, he lai could nga charge hindi you with niyo- underpaying your labor. พี่นิว I'm นะครับ sorry. รายงาน But ให้ our พี่ crew นิว is in a บอก tight financial spot at the moment. I see. Well, even though it's highly unlikely now that I'll join your crew. โอเค Oh, our script is an adaptation of the... Wait, you mean the suspense thriller novel that... Oh, so Farina's read it too. ฟูริน่าเนี่ย Of course I read it. I've always had a keen interest in artistic works that I see. It all makes sense now. You must have used most of the budget to pay for the copy. Not really. The novel's author transferred the copyright to me practically for... He probably just wants to get his name out there. So, Mora isn't the most important thing to him. It reminds me of a delivery courier who wears one of my designs while traveling all across Teyvat. So, are you a big fan of this story, Farina? Well, it's alright. The pacing of the story is good, but the character relationships could use some work. Well, Mr. Xavier, if, hypothetically speaking, I agree to be the director, Oh, as much freedom as you would need. I wouldn't... good. Then I'm free to alter the script as I... Absolutely no problem. ของผู้กำกับฟูริน่า All right. It seems that your crew really can't go on without my care and direction. So, you agree? Yes, I agree. Although the pay is well below what someone of my caliber deserves, I mustn't let a perfectly good story be ruined due to lack of fun. Oh, Hydro Archon above! There's no more Hydro อัน Archon. นี้อีกยาวมากเลยนะ And there's a lot that goes into shooting a film. Although the trickiest tasks of finalizing the script and casting the actors have all... And by the way, since we'll be filming The Two Musketeers... Yes, I've thought about this as well. I was hoping that you might know someone who could Me? If this was before, I could have simply asked Florian. Navia can also use firearms, but... Could we ask the Special Security and Surveillance Patrol? Oh, you mean the Special Patrol's Musketeers? Yes, that's right. They work with muskets every day. I can't think of anyone more qualified than them. แป๊บนะ ทำไมมันไม่ขึ้นคอมเมนต์วะ
โอเค ลองระดับความยากไหม เป็นระดับความยากอ๋อผมท้ออยากร้องไห้ โอ้ใจเย็นๆ สบายได้เลยครับผม They would be under Nervilette's jurisdiction. Unfortunately, I don't have any connection with them at all. So, in the end, we still have to start by talking to Nervilette. No need to go to all that trouble. I know their Captain Chevres. Oh, you do? Wait, Chiori, how do you know the cat? No particular reason. Running a business means dealing with some trouble from time to time. In return, I've helped her handle a few situations in which the Special Patrol couldn't get involved. So you're saying there's been times when the Special Patrol needed a fashion designer to handle? It'd be best to keep it that way. Anyway, enough about that. She sounds professional enough. She is a captain after all. I have no objections. But I imagine the Special Security and Surveillance Patrol must be busy with their duties. Well, it just so happens that she's Even also hot not the gal. kind of person that's just after Mora. As for whether she has time, I'll have to go and ask her first. Then I'll leave that to you. Macaroni's on sale today, so I've got to go. You can just tell me how things went when we discuss tomorrow's plan later. No problem. Having Farina join feels like a big boost to our team. Of course. Just wait until the day of our premiere. You'll witness the true power of my name in these lands. I'll be sure to ask some people I know to see if they'd be willing to act as extras. Seems like you're finally getting more comfortable with your own. I didn't ask for the Clapper Loader's commentary, Paimon. Then let's get going. I happen to know where Chevres is today. By the way, I'm curious. If my pay is so low, เดี๋ยวจบนี้ก็ then ไปแล้ว what นะครับ about our two ไปสุ่ม lead กันดีกว่า actors? Actually, they told us that they see the trip as part of a cultural exchange. What? So is every person in Teyvat who doesn't want money gathered here to shoot this film? Don't tell me Chiori isn't being paid either. I already knew Xavier from before, and he's also agreed to give my brand some good exposure. It seems the gods have really smiled upon you, Xavier. And that certainly doesn't include me, mind you. อ่ะรอได้จบอันนี้ไปเลยครับโหนี่ว่า5 โมงอุ้ยแบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมดแล้วว่ะแหมค่อยๆหาจอที่มันใหญ่เท่ากันนี้ต่อเพื่ออ่านคอมเมนต์นะครับเพราะถ้าจอไม่เท่ากันเดี๋ยวมีปัญหาอีกทำให้การ์ดจอพังเนี่ยเป็นอย่างนี้วะมันเกิน Full HD มาเราทำยังไงดีAll right, this is the place. But where's the captain? There's a... She's over there. The one with an eye patch reading in front of the newsstand. Oh, her! Paima could tell there was something different about her. She's Please wait here for a moment. I'll go fetch her. She'sอะไรวะ working now, so working. But isn't she just standing there and reading a novel? ได้กลิ่นทำกับข้าวอ่ะ just trust ฉุน me. เลยแพ้ควันแน่อ้าว ไม่เปิดวาร์ปใกล้แคทเธอรีน Oh, all right. Let's see what happens. ไปซะแล้ว Chiori sure is a mysterious person. She claims just to be a fact. The court of Fontaine isn't particularly tall. Even a local like me just trying to make a film has to face all. Reading on the job? เออ Detective novel. นิยายสืบสวน One main character? No. Multiple. Branching storylines.
น้ำมูกเยอะด้วย I see. How's the plot coming along? One of the main characters is about to make a choice that will affect the rest of his life. I'd wager he's going to make the เลื wrong อกผิด choice. เหรอ Any way to speed things up? There's You know that doesn't depend on me. It all comes down to what the character chooses. which is exactly why I'm here to help. อืม All right. It โอ appears เค he นะ made ดู the ว่าสุดท้าย wrong แล้วก็เลือก choice ผิ in ด the อยู่ดี end. Halt! หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไรวะ Huh? What's Alright. going on? Hand over whatever you're holding. เอาซะ Oh, it's just a book. I didn't buy anything else. Then I'm sure you wouldn't mind letting me have a look. Excuse me, officer. I don't mind you standing around here, not purchasing anything, but I'd Don't give me that act. You won't be able to get off so easily either. หนีไม่พ้น I หรอ am ก Chevras, captain Huh. of Fontaine's Special Security and Surveillance Patrol. I will say this one last time. Hand over whatever you're holding at once. And before you do anything unwise, let me remind you that I'll have you on the ground before you can even think about making a run for it. All right. I'll give it to you. But please let me say something first. If there's any contraband in that book, that why you trying to leave me on the hook, huh? You were the one who said you wanted it. Save it for the interrogation room. Take them away, Letelier. พาพ่อเขาไปซะ What's going on here? One second you're reading a book and the next you're escorting people away. มีคน And ถูก who จับ are... Oh! Aren't you the traveler who's been all over... maybe I can let you in on what's happening then. Now that ข้างล่าง Vashela's แม่ง been ร้อน brought to ว่ะ justice, no new shipments of synth will ข้าง be บน made ก็ and คืน distributed ห to นาว sellers. ตาย The Fontaine, thanks to a tip from our reliable source here, this should be... Oh, so you were pretending to read a book in order to อื catch ม the หน้า bad ร้อนมัน guys. ก็อย่างนี้อะนะ Oh, Paimon มันจะ almost เข้า forgot หน้า to ร้อนอยู่ introduce แล้ว ourselves. Paimon is Paimon, and this is the Traveler and Xavier. Hey, I'm Chevras. You probably already heard me introduce myself, so... Yeah. Why didn't you make a move as soon as you had the chance? No, I wanted to see if the shopkeeper would turn himself in first. All he had to do was come up to me and say that he didn't know where the synth had come from. If He had the whole day to turn the synth over to Chevras. Yep, he made the wrong choice, even though the right choice was right there in front of him. But you knew they wouldn't make the right choice. Yeah, I knew. I was just hoping I'd be wrong for once. Enough about that, though. What did you want to ask me about? Oh, you see, it's like this. The Two Musketeers. So what do you need me to do? Just... Yes, that's right. I want to make sure we get all the details right. However, I'm afraid this work will require a bit of your No need to say any more. I'll join. มันจะเอาด้วย Just like that. ตกลงอย่างเร็ว Really? You're willing to help us with our humble film project? Sure, it's no big deal. As I said, we've wrapped up our investigation here, so I don't have any... Besides, I personally really like this novel. I even have the collector's edition at home. Stories where justice prevails over evil never get old for me. Then we've got a deal? ก็ตกลงตามนี้ Yes, I'll see you on set tomorrow. Oh my! I can hardly believe it! I should tell Lady โคตรยาว Farina เลย immediately. Oh, Calm down, Xavier. The film is going to take more than just a day. Still, I should also head back now. Alright, guess that's it for today then. Traveler, Paimon, please stay for a moment. I have... Then I'll take Xavier back. Poor thing. He's so excited that he can't even walk straight anymore. I เจอกันพรุ่งนี้นะ See you tomorrow. โอเคยังไม่จบนะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวแป๊บนึง เดี๋ยวมาต่อไว้จะเปิดไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมา ไหนวะ ไหนวาร์ปเดี๋ยว ไหนวะไหน
น่าจะไม่ใช่ตรงนี้ Tale of love and hate from the Isle of Iridius. Tell about it. โอ้ยอยู่ไหนอะวาร์ปดูท่าอีกขึ้นข้างบน อ๋อ ตรงนี้เหรอ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวผมมา ขอกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บตอนนี้เริ่มอ่อนแรงแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา เพราะต้องกินยาอีกเพราะว่าเป็นหวัดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผม
อ
โอเคกลับมาแล้วเปิดวาร์ปใช่ไหมเติมพลังอย่างเต็มอิ่มนะผมเมื่อกี้นี้พี่ยินว่าเปิดวาร์ปใช่ไหมไปถึงไอ้นี้นะเราไปเปิดกันเลยดีกว่าเอ้าไปทางไหนวะไม่ดีเนี่ยหาลิฟต์ก่อนขึ้นลิฟต์เฮ้ยแน่ใจหรอไม่น่าใช่ลิฟต์หรอกโชว์เช่ไปไหนวะไปไหนแล้วแคทเธอรีนอ๋อนี่ไงขอมาไกลมากเลยพี่ยิน Ad Astra Abyssos โอ้ได้ถ้วย5 ดาวAd Astra Abyssos. Thank you for completing today's commission. เราจะไปข้างหลังนี้อันนี้เราปักหมุดไว้ไหมไปเก็บแมลงนะครับของพี่รอเขาปักหมุดไว้แล้วโนเอลอ๋ออัน
นี้มีแล้ว อันนี้ไม่น่าใช้ อันนี้ดีกว่าพรสวรรค์3โอ้ชงหลียังไม่ได้ วันอะไรวะวันพุธเหรอเจียนไม่เปิดอาทิตย์ก็ได้ So what did you want to tell us, Chevres? Have you read The Two Musketeers? she words หรือเปล่า The story is about a pair of children born into the household of a baron and their struggle to survive together and take revenge for their mother. They were raised at the baron's estate, where their mother worked as a maid. The two were illegitimate children that the baron had with the maid. So one day, upon returning home, they found their mother had been murdered and left dead on the floor. It was quite evident that the culprits were the other members of the baron's household, who never had any kind words to say to them. However, the baron was able to exert his influence and keep the whole thing under wraps. The mother's death was eventually deemed as a suicide, and there was no chance of bringing her murderers to justice. Many years later, members of the baron's family suddenly started turning up dead one after the other, all killed by gunshot. A rainbow rose was found on each of the victims' bodies. Being the baron believed that the mother's soul had come to take vengeance on him. So but it was actually those two siblings who had fled all those years ago. They used all of their abilities to collect evidence and clues before executing their plan and exacting revenge on... That's quite an exhilarating story. Yep, the baron got what he deserved for his evil deeds, and Oh, so is that why you were so willing to join our crew, Chevre? you could say it was one of the reasons. Oh, you mean there were other reasons? I've read the reports about you. Whether it was at the trials or when you lent your hand to resolve our nation's crisis, you've shown that you've got a strong sense of justice, as well as a great mind for deductions. Yes, you're as sharp as I expected. It seems you've experienced many similar situations before. There's been a recent murder case involving muskets. The perpetrator's methods appear to be very... Huh? Really? But Paimon didn't see anything about that in today's papers. The Marechaussee Phantom hasn't yet released any information to the public, because the investigation is currently at... A murder involving firearms? But not that many people use those Impossible. We perform a routine inspection of our firearms and ammo reserves every day. If one of the weapons had been fired, it would however... Well, that's all I can disclose about the case today. Huh? What do you mean? จะ3 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ยผมไลฟ์มานานมากเลย I hope you all can go back and get some shut-eye. You can decide tomorrow whether... I'm aware this might not be the ideal time to add more to your... Carrying out investigations isn't actually supposed to be our responsibility. I don't want people to see muskets in a negative way, and also... You mean they might be connected somehow? I suspect so. ก็คือสิ่ง Just ที่ to ฉัน make คิด myself clear, this is not an order, nor is it a deal of any kind. If you two have any interest in the case after we finish filming tomorrow and are... What do you think, แต่ลูมี Traveler? เราคิดว่ายังไงไม่เกิดขึ้นเลย Yeah, you're right. เกิดเรื่อง Paimon's ขึ้นมาก getting เกิ a นไป little tired too. We've... You'd better head back and get some rest. It's good to keep a calm mind, especially otherwise. When the moment comes, you might end up like that shopkeeper. มาแล้วสำเร็จเควสอะไรวะเควสนี้เหมือนเดิมก็นี่6,600 Boats แล้ว are made for transferring commodities back and forth. Those that come... โอเค7:55แล้วกัน
stay a เช้า while. แล้ว So it is where many things come to settle. It's finally time to meet up with everyone. Paimon even dreamt of making the film last night. If Paimon remembers right, we're meeting at Hotel de Boer. Let's get going. อ๋อ นี่ไง Ayaka, Yoimiya, you're already here. อายากะโยอิมิยะ Good morning. Xavier said yesterday afternoon went well. Yeah, and how about you, Ayaka? What were you? After we split up, Ayato went to see Udex Nervilette at the Palais อ๋อ Mermonia. พี่นิวอ่ะ I was originally thinking of going ตัว with ละคร him, พี่นิว but he said he could manage it himself. So I rode the aquabus with Yoimiya and Yeah, you wouldn't believe what we saw there. 2 mechanical puppets that were dancing together. You've already seen them, right? หังวรณะคอปเพเลีย Yeah, those two. we sat and watched for รวม quite นิ a รันดร์ด้วย while. Oh, it was the same for us the first time we saw them too. Afterwards, we went swimming at the beach. Well, diving to be exact. I held Ayaka's hand and we counted down together. ใต้น้ At first, I didn't dare to open my mouth. But once I couldn't hold my breath any longer, I decided to take a big breath in. Turns out the water wasn't as salty as I imagined. It dipped before I knew it. I was feeling like ำ โย normal อิมิ down ยะ there. กับอายา It was กะ an amazing feeling. Ayaka said I was too nervous and needed to loosen my... I knew that the traveler could do it, so I had no doubt we could do it too. That helped me feel at ease as soon as we dove in. The underwater world in Fontaine truly is ก้นทะเลของฟอน beautiful. เทน I love seeing the romaritime flower. Yeah, and there were so many creatures that we've never seen in Inazuma. Like those fish that shimmer like a sword blade. Whoosh! Oh, and those big fish that calm... Oh, you mean Hunter's Rays and Blubber Beasts. ฮันเตอร์เรย์ I just love the name Blubber Beast. Just wait till it pops in the... ไหนวะ Yoimiya was down there for quite a while. It was dark before we finally rode the aquabus back to the city. I figured she'd want to sleep in today. Yeah, even I was worried that I wouldn't be able to get up. But as soon as I woke up today, I remembered that we'd all be... Speaking of the film, where's everybody? My brother and Xavier were speaking to the restaurant owner about you. As for the others, อื they... มคนอื่น We're here. พวกเรามาแล้วอ๋อ Please excuse my tardiness. I Oh, just finished the what special about patrol's that? 6-mile morning jog. Wait, 6 miles? กี่กิโลเมตร I'm เรา so ง่วงมากเลย tired. I heard you all chatting, so I decided to come down. Good morning, everyone. อืม Morning. Can someone fetch me a cup of ไม่เหมือน coffee? พูรูทเลยวะพู Or เทีย milk, hold the sugar. เหมือนง่วงนอนกันนะ Sure. I'd be happy to do that for you. No, you can't go anywhere. Please, have a seat over here so I can get... I can get the coffee. It's the perfect job for an assistant. So much energy. Seriously, what's her secret? Oh, Yoimiya's always like that. But you sure look exhausted, Farina. It's because... Of course not. I spent the whole night reading the novel from cover to cover. Wow. Paimon didn't expect you to be so thorough. Well, I was the biggest star in all of Fontaine after all. It takes more than just a pretty face to earn a reputation like that. I went all out when I was acting as an Archon, so why wouldn't I do the same for my own life? Here's your coffee, Director Farina. ผู้กำกับฟรีน่า Oh, thank you. The sound of being called director. And It seems everyone has managed to arrive on time. We've reached an agreement with the restaurant owner. We are free to use the second floor to shoot our film. Really? That's great! มันเยี่ยมไปเลย
He is really looking forward to our film and hopes that providing his restaurant as a filming location will attract more customers. Well then, Mr. Xavier, I'll leave the rest to you. Okay, thanks. First, I'd like to introduce our new members. This is our prop manager, Veronique. She'll be in charge of all the film's props and items. And this is Bono, our lighting technician. He'll be in charge of lighting and illumination to... Wow. Sure feels like we have some real professionals joining the crew now. First of all, please allow me to first express my sincerest gratitude to everyone in the crew. When my investor informed me yesterday that he wouldn't be able to provide the funds, I really thought that this was the nail in the coffin for this. I had no idea that I'd find so many people willing to help me on such short notice. Thank you. Thank you all from the bottom of my heart. No need to be so cordial, Mr. Xavier. We're all honored to be a part of this. Your works made a profound impression on me when I saw them back in Inazuma. I am sure that someday, this film will be remembered as a prime example of cultural exchange between Fontaine and Inazuma. Yes, the story is the reason I agreed to join. I can't bear to even imagine what this film would look like without the very best director. Anyway, I would like to make a promise to everyone that as the producer of this film, I'll do whatever I can to ensure that everything goes as smoothly as possible. This is not just my film. It also embodies the thoughts and feelings of every person here. So, without further ado, The Two Musketeers will officially begin filming now! ปรบมือ You may take it from here, Director Farina. โอเค All right, listen up, everyone. เอาล่ะ The ทุกคน first scene takes place when the two young musketeers are living at the Baron's home. Still, Whoa. Seems Farina's really kicking things into On gear as the Sawana. direct. is everyone clear? I don't want anyone traipsing around the set like umbrella finches. All right, cameras will start rolling as soon as the set is ready. Let's make a film that'll make some serious waves and fun. Not the kind of waves that drown people. Seems like she's still a bit traumatized by that. โอ้โห Anyway, let's go see if there's anything ไป we หม can ด do to แล้ว help. นี่เป็นความจริงเปิดแล้วล่ะแผนกิจกรรมแม่งโคตรยาวเลยพองี้ผมก็เลยแยก Ayaka has mentioned you to me before. She said that you two were great friends when you were... No talking. I'm thinking about how to do your eyeshadow. Ah, yes. To help me really look the part. To achieve a more young and naive look for this scene. Are you saying the wrinkles around my eyes are too deep? You just have too much of a calculating look. You sure don't mince your words. Quiet. How about here? A little more to the left. You got it. Hey, Yoimiya, do you need a hand? No, I'm fine. You know, doing the lighting is kind of like designing a... I heard that the Traveler will be operating the camera and Paimon will be the clapper loader. Really? Is that because it'll be easy for Paimon to hold the clap? Well, sure, there's that. I just think that after all your journeys together, you two must have developed a super close bond. And just... Oh, I see. Yoimiya, we need lights over there too. Oh, on it! I've got to get back ได้ to เลยมา work. แล้ว Chat with you later. Oh, it's exciting to ได้ see เล so ย many people มาแล้ว working together to bring... เป็นภาพยนตร์ Seems like Yoimiya's โด really ยมิ getting ยะดู into สนุก it. ดีจังอะ But she was right. We do have a อย่า super close อย่าต้อง bond. พูดอ่ะ Don't... Paimon's really happy to hear that. ดัมมาแล้วอีกคนหนึ่งนะครับ So, this isปืน a real musket? นี่คือปืนคาบสีดา No, it's just a prop weapon. Not bad.
Have you seen a real musket before? Only in books and newspapers. I made this one based on the relative shape, and when we're filming, some special gunpowder will be applied. Which means it'll be up to the actors to portray the recoil. That's right. The sound effects for gunshots will also... Thank you, Veronique. I think I know where to start now. However, the musket's gears and firing pin could still use some work. Adding some wear on the metallic components will make them... Also, be sure to rub the muskets with some oil each time before we start shooting. That'll... Good point. Veronique. You seem to know a lot, Miss Chevres. Yes, I perform She routine was- maintenance on my weapons every day. I also perform similar care for my sword every day. Yes. This way, our weapons will never be... Yes, well said. Oh, sounds like they found a common interest to talk about. Though these props differ from the muskets I use, I can still give you some pointers. Good. I look forward to your instruction. First and foremost, never point the weapon at anyone, regardless of whether it's a real or... Okay, understood. ฉันเข้าใจละ When aiming the musket, extend your arm so that it's level with your shoulder, and use your eye to look down the weapon. Like this? แบบนี้ Not bad. Now, try saying your lines. This is the end of the road for นี่ you. คือจุดจบของแก Good. Now turn your body a little. That way, you'll give your Game enemy door. less of a target. This is the end of the road for นี่ you. คือจุดจบของแก Huh. Excuse me, Miss Chiori. ไปไหนวะ Director Farina, Chiori. there's something I wish to ผู้ discuss กำ with กับฟู you. ริน่านี่นะ Oh? What is it? Like this? Yes, much better. ดีขึ้นเยอะ What do you think? I do see your point. But are you sure? I believe it would be most fitting. Well, if you insist. All right, I understand. Miss Ayaka, Miss Chevres, could the two of you please Ayaka. come over? Huh? What's going on? Are we gonna start filming now? Let's go see. เราไปดูกันเถอะ What is it? I have a question for you, Miss Chevres. What? To clarify, I would like to turn over my role to Miss... But brother... ท่านพี่ Don't worry, Ayaka. I actually view this as a good thing. เป็นพี่อายากะ I was becoming troubled trying to set aside some time to speak to the staff at the Palais Marmonia. Now, I will be able to focus on my work. Besides, Are you really sure? From a director's point of view, I also felt like the relationship but the older brother in the story plays the lead role with his overbearing character. But this causes his but. If we were to change the siblings to two sisters of a similar age... Also, I've seen you instructing Ayaka. That cold and of course, even with all these insights, Chevres mentioned that she really likes the story, right? Paimon bets that she'll take the role. All right, I'll take the role. Good. It's decided then. We'll also need to make some immediate adjustments to the lighting, props, and costumes. I have a feeling that our adaptation will be even better than the original story. you're doing a great favor for me, Miss Chevres. You... Don't mention it. I like this character, so if anything... Well, since my brother is the one who brought up the idea, let's go, Miss Chevres. I look forward to working with you. Please, just call me Chevres. she was Seems like you're really going out of your way to solve the problem I was having with your makeup. Surely you jest, Chiori. I assure you that I... Oh, come on. You really think I'd buy that? According to what I've heard... Perhaps. Ayaka always said she wanted to go out, but I feel that she needs not only to see other nations, but also to make some different kinds of friends. Alright, go on. Spoil her some more. Ayato! It's too bad you're stepping down from the Ayato. role. Paimon really wanted to see you act as a musketeer. No need to poke fun at me. I'd wager that you also... It's a little hard for Paimon to imagine you say... Yes. I've made an appointment to meet some people from the Palais Marmonia.
Now, I will have some more time to prepare. Traveler, get the camera ready. Paima. Go on now. Yep, don't worry. โอเค Thank you. I look forward to seeing เดี๋ the ยวจะรอ film ช when ม it's ผลงาน finished. ของทุกคนนะ All right. Now that we're all here, the first scene takes place when our two main characters are still living at the Baron's estate. Chevres will be playing the role of the older sister, Tulip. Silence on the set! 3 2 1 แอคชั่น Let's go! Tulip, Mother's been out for quite a while now. ไอริส Perhaps she went to pick some flowers on the way home. You know how she loves flowers. Iris, Tulip, I'm home. Mother, you were out for so long. We were beginning to worry about you. ถ่ายทำหนังนะ I'm sorry, but I'm back now, safe and sound. Here, I brought your favorite treats. Apple. Mother, what are those bruises on your hand? Huh? What bruises? Oh, I must have bumped into something while I was working yesterday. But I didn't notice them this morning. Then perhaps they're from when I accidentally tripped when I was out just now. By the way, did you have fun playing at home? What's the matter, Iris? เรน เรน Well, we've realized that ไอ no ริส one really wants to play with us. รับบทโดย คามิ สตรายะ They even took Iris's doll and spat at us. รับบทชีเวิร์ส And they even called us names. Shh. It's all right. Don't worry. Girls, it doesn't matter what anyone says. Don't listen to them. No one can define you with such words. You both have wonderful lives ahead of you. Maybe your time to blossom hasn't quite come yet. But don't let the soil you're in now ruin your future beauty. And cut! คัด Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. Also, if our clapper loader could avoid shouting at the start of the scene next time. Oh, got it. โอเค Great. I was a little worried that my nerves would get the better of me. I felt fine. The lines weren't too difficult at all. Seems like Farina must have adapted the role nicely. You two were great. I couldn't tell it was your first time acting in a film. Thank you for your encouragement. Positions, everyone! We'll move on to the next scene after we try a few more. โอเค เดี๋ยวต้อง This พักแล้วแหละ scene is when เดี๋ยวค our งต้อง two พักละ3 characters ชั่วโมง return กว่าละ home, only to discover their mother hasให้หน่อย been murdered. ไลฟ์สดอยู่ Mother, we're back. คุณแม่พอเรากลับมาแล้ว Mother? คุณแม่ไม่อยู่เหรอเนี่ย What's wrong, Tulip? เป็นอะไรไปพี่ Iris, stay away! ไอริสเข้ามา Huh? เอ๊ะทำไม Why? ล่ะ What's... Mother! Mother... She's... ระวังลงไหมนะ There's poison in this cup. Huh? I could have sworn I've seen this kind of cup before. Those aristocrats. They didn't... Iris, we need to leave this place. Leave? But now that Mother is gone, แหมสมบทบาท where จริง can we even go? Anywhere.
All I know is that we can't stay in this house. But We'll have our revenge, I promise you. Just not right now. มันแสดงหนัง Come ว่ะ on, let's go. โอเค no, wait. อืม We can't just leave Mother here like this. แม่ตาย At least แล้ว At least let me Iris. leave this rose with her. ไอริสเศร้าแล้ว That's why we went out in the first place. To buy her แม่ this ตาย flower. แม่ไอริส All right. ทูลิป Goodbye, Mother. We'll avenge ทู you ลิปไอริส some. And cut! คัด Beautiful! สวยงาม Great อ่ะ performance! ใช่ใช่แล้ว สวยงามมาก You're so amazing, Ayaka! And were those real โอ้ tears โห I saw? สุดยอดไปเลยอายากาศสุดยอดไปเลยน้ำตาพวกนั้นเป็นของจริงเหรอไหลออกมาได้ยังไงกันนะ I was surprised too. แล้วฉันก็ประหลาดใจเหมือนกัน Thank you for the kind compliments. ขอบคุณสำหรับคำชมของเธอนะ As soon และ as ที่จริง Director ตอน Farina นี้ said ฉันก็ได้ยิน action, ผู้กำกับ I told ตะโกน myself ว่า not to think แอค about ชั่นจะบอกตัว anything. เองว่าอย่า I just ไป felt the weight คิด of the อะไรทั้งนั้น moment แค่ and สัมผัส became the อารมณ์ของ character. ตัวละครหลักในเรื่องและนำดิ่งตรงไป It's quite similar to practicing the art of the sword. Ayaka's performance was amazing. Pipe down, everyone! We need to move on to the next ทุกคน scene! เงียบก่อนเพราะเราเริ่มถ่ายฉากต่อไปได้แล้ว ว่าจะไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ยเควสนี้มันยาวมากเราเล่นคลิปหนึ่งมันยาว Are we done already? How do you feel, Traveler? Is your arm sore from holding the camera all day? Good work, you two. You too, Shivers. You were quite the actress today. I've read this novel many times before. I have a. Anyway, do you remember my request from yesterday? Oh, right! We were having so much fun that Paimon nearly... You have a case where the murders seem really similar to the case... In the story, the main characters grow up to become two musketeers, and on each of the victims, they place a rainbow rose as a signal that they've returned. Yes, that's correct. We found. Oh, that does sound pretty concerning, especially after seeing the script today. What do you think, Traveler? You're smart. Good. On behalf of Fontaine's special security, and there's no time to lose. We should start. Huh? Right now? But we just got done... The most valuable intel always comes after nightfall. They are. That's how one of my favorite books always puts it, at least. So, where are we going right now? โอเค Let's start by checking out some workshops that sell mechanical components. If the culprit is making their own weapons, it's very likely that they'll visit those sort of places. Hmm. ไลท์ Welcome to LeChaux's Clockwork Workshop. How can I help รี you? เวอร์เฮ้ยไลวี่ลีวี่อ่ะ Hello. I'd like to know if anyone has purchased some Special components? I mean the kind of components that aren't typically used for. Huh? For firearms? Don't misunderstand. I'm not here to cause any trouble. Well, to be completely honest, I'm not. Has anyone ever purchased components? We have a lot of customers who buy toys. But Is that so? you're welcome. It's the least I can do. อันนี้โอ้เยอะมากเลย3 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย คงได้มีต่ออีกนะครับ เดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้ได้ไหมหวาวันนี้วางคารเพราะถ้าจะเล่นอีกไอ้นี้3 ทุ่มแล้วผมก็ไม่ต้องไปไหนแล้วกว่าจะจบเนี่ยโอเคอันนี้ได้แล้วอันนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว1 2 3 4พรุ่งนี้แล้วกันนะครับโอเคก่อนอื่นก็ไปสุ่มอายากะก่อนไปหาทิมมี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีบมาต่ออาซาเลนผมก็เลยไม่ได้ทำเลยนะเนี่ยปกติจะทำอังคารกับพุธที่จริงผมจะทำตอน3 ทุ่มแต่มันไม่มีเวลาแล้วเพราะผมต้องไปทำงานนั่นแหละเขามีงานเข้ามานะครับแต่ถ้าผมจะว่างไปทำพิธีกับเพื่อนนะผมก็อย่างมากก็วันเสาร์อะวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยผมก็ไปร่วมวงกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ได้นะครับหรือว่าเพื่อนทำช่องเหมือนกันเงี้ยแล้วผมมีเพื่อนอยู่อะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะเป็นเวลาที่ผมมาเป็นร่วมวงได้เวลาน้อยจริงๆช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นทั้งวันเท่าไหร่แล้วก็หาเวลาแหละมันก็ต้องหาเวลาด้วยช่วงนี้ก็ไม่มีเวลานะอย่างที่ประกาศในคลิปไปนะผมมาบ้างไม่มาบ้างเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนก็มีภารกิจเป็นของตัวเองอยู่นะเชื่ออย่างนั้นอ่ะเราเริ่มเลยดีกว่าอนุโมทนาสาธุขอให้ได้คามิสโตะอายากะด้วยเถิดขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาประทานพรมาให้สาธุไปลุยจะลุยแล้วเนาะไปชิปหายสีไม่ได้เลยแย่จังเลยโอเคครับผมอันนี้รู้สึกว่าเราไม่ต้องใช้แล้วอันนี้ไม่ต้องก็ได้เก็บเอาไว้โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อีกรอบนึงแล้วกันนะครับกลัวจะจำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาต่ออันนี้ให้จบโอเคเพราะว่านี่มันจะมืดแล้วพรุ่งนี้ต้องมีงานต้องเคลียร์นะครับโอเคผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมก็เราวันเนี้ยอังคารพุธคงต้องพักเบรกอาซาเลนไว้นะครับเพื่อที่จะมาทำเกนชินอีเวนต์ปัดอีเวนต์กิจกรรมนะครับเอาให้จบแล้วโอเคตั้งแต่บ่าย3 ถึง 6 โมงเลยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปไหนเลยโอเคผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณจากใจจริงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับได้ยินเสียงแมวกัดกันไปแล้วจ้าเดี๋ยวไปจัดการแมวแป๊บหนึ่งนะครับแมวมากัดแมวที่ไหนไม่รู้มากัดแมวผมได้ยินเสียงนะโอเคไม่รู้เข้าไลน์หรือเปล่าโอเคผมก็ไว้เจอกันนะครับแค่นี้แหละไปแล้วครับบ๊ายบาย